Sentong mokpu ajaki sabuba tepela Christmas turutemti nisung mulungjang sangwadangtsüogo. Iba ya kümsük mi ana tema mamatetba Tsüngrem chir Yisu asoba temaitsüji lir. Ya koda aser kechiba asenoki meyipa ken shisadangdi. Tsüngremi iba tebur tajung lima yanglur idakji kibur süa alitsü meimchir pa mesükba nung yanglua ketdangsüdaktsütsü nungloktsü. Lia aodang mezüng nisungtem temenen nung tsük nung pai temerenshi aser tesayuba balala agi aochia aru. Meimchiri oda temenen nung ali nung alar jenjang nungi anitet, tzümetsüng aser temerenshi balala agi pai pa chirtem anitettsü merang, saka meimchir menen ulura kümatok. Item temenen alangzüktsü mechi, pai alima oda meim nung, kotak menden nungi pei ajaso chir alima dangi nisung chir kümer yokba, bendanga agütsüba temeim aser taochi anogoji ya lir. Christmas ka kodang südir, süti mapang, sempet ki sübu sülemtsütem bilemteter. Saka ya tanga kecha masü, Tsüngrem chir Yisu Khrista asoba lir. Asenoki Bethlehem nükla dang yua, tatalokba ken reprangdi. Item anogo nungji alima ajak nung tenüng zülutsüla ta Kaisar Augusta nungi ozüng ka sangdong. Aji Kurini Syria lima nung governor alidang mezüng nütsüng Yongsük zülutenba liasü. Aser nisung ajak pei tenüng zülutsü pei yimti ao. Yosep-a Galil nung aliba Nazaret yimti nungi Yihuda nung aliba Bethlehem ta ajaba Dawid yimti ao. Kechiaser pa Dawid kidong nungi liasü. Pai ani asünga aliba Mari, shiba temang mazüngi liasü, la den tenüng zülutsü asoshi ao. Kibur. Kibur, tanü dak alias, lenmang talang nungi kü temeim kinungtsü, tanur tasür, bener alir. Kidang dak dang tazüng mali, saka nenoki dang tendakrabo, tezü nung nashi ki ka lir, nenoki idakji akümsa nisung sa ko. Yosep, tanur tasür dang alir, ano idakji dang asüng anisüng ya. taotsü mapang tonga aru. Layobi mezüng jabaso aso, aser kinü sü agi mitsük mejakdak sü ka nung ayu. Kechiaser parnok asoshi tanüngdakji takdang maliasü. Aser iba linük nungji sanükertem oa pu nung aonung pei san telok nükia liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok. Aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalok. Aser parnok tetsübu agi asüng. Tetsübu, kechiaser ajak, ni nenok dangi tepelantsü osang tajung tulu bener arutsür, kechiaser tanü nenok nem David yimti nung kümtetdakba ka soja lir, paji Kibuba Khrista lir, aser nenok dang temaitsüji ya alitsü, nenoki tanur ka kinüsü agi meir tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Aser aoksa tenyar denji kotaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi. Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung ajiba nisungtem rongrong tesülen. Tang kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü, aser kechi atalok, tang asenoki Bethlehemi oaji reprangdangdi. Aser parnoki ilunga ao, aser Mari o Yosep na den kinü tanurji tsük mejakdak sü nung mejanga angu. Kodang parnoki aji angu, iba tanur indang parnok dang ashibaji metetdaktsü. Aji angashir ajaki parnok dang sanükertemi ashiba indang süngmang. Saka Maribo item tatalokbatem ajakji pei mulung nung rizünga yua item indang shisadanga liasü. Aser parnok dang ashiba amato sanükertem jagi angashiba aser anguba ajak asoshi parnoki Tsüngrem tenüngsanga aser pa sentsüwangshidakja meyipa aru. Tang Herod chuba tensa nung Yihuda lima nung aliba Bethlehem nung kodang Yisu aso ajiang, anütoklen nungi tashi temetetertem Yirusalemi aru. Yihuda nunger chuba süalibaji koma li? Kechiyong onoki pa meeting nung atat angu aser pa külemtsü aru. Kodang parnoki petinuji angu, parnok kanga pelatep. indang jagi ai, aser tetsü Mari den tanurji angu. Idangji parnoki apudaka pa külem. Aser parnoki senti osetlep salar pa nem hon, liang mesen aser turu nem menemba sempettem agütsü. Ya tatem makaba Khrista asoba temoatsü mongpuji lir. Atangji asen menen alangzüktsü, pai pa ajaso chir bendanga agütsüba. Asen meketa aliba Christmas ki sobutsü aser tesangwatem angudang tashi temetetertemi petinu sangwa dak rangloker Khrista bushiba amatokli. Sempet lemsatepdang asen tianglur nema koba sempet agütsür ya shisadangdi aruma. Hoi, ken merong rongi liang ni, anüng petinu metem, alia tarba, metemasa atenshi den masü nung. Tamang lima ka dangi, tatem makaba tesangwa ka bener aruba, nisungba indang ya, kechiba tanü yamai pulua jembitsüsa akümer. Junga shisa tangubo ma, ya shiba nisung ajanga ta. Ina, ya ajak lipok nungi ainkartemi shimzüka yutsüba, tasüngtet aier Mary ajanga, shibai tatem makaba tesangwa meimchir nem bener arutsü, ya shibai nunga ta shinütsü. Ali chubatem, tashi temetetertem, anüng nung prangshia aliba. Ali chubatem, tashi temetetertem, anüng nung prangshia aliba tesangwa. Iba tesangwaji teshisadangertemi anir, anüng nung ya tashi adoker nung ta süngmangtet. Parnoki iba tesangwa tetezü mangatet, saka iba tesangwa jagi taküm shia dangi yimjung bener arutsüba temaitsü liasü. Yimertem, Khristar arogo nung 116 koba, pa chir asoba sentong tulu, tatem makaba tesangwa omen nung ajemdaker tenzüker. Kobi aotsü, sentong küla tembangtsü, saka ita ishika sülen ano shilutsü lirji, iba benjongmong sentong matendangsa Tsüngremer tesangwaji agizükdi. Süra nai ashitsü, iba sentong lapokbo langer. Iba milentong bener asen arogo pur maneni Khrista den jajadi ta, Khrista asoba osang ayongmokja sentong lapoktsür. Amen.